Kan thi le cangka in vanram kan kai colh maw? Paradise le vanram ai khat maw? Ka thei bak ve lo. Ka thi ri lo i a har taktak. A thi cang min ah fung set ta usil thang maw ti? A foi lo ti. Thi hnu ta khi cu a har taktak ton ri lomi sa mu ruahnak in thai pek cio ko si mu. A si zong si ko men lai. Culangah kan thi le cangka in vanram kan kai colh maw? Cheukhat nih a kai colh lo timi an um, a kai colh lo zong um ko lai. Cheukhat nih inn a hngak mi zong an um an ti. Thi cangka in inn kha siang lomi kha coka te hna an hngak. Kawlram ah cun zei ti innsang na te hna ti inn an hngak. Cheukhat cu lam te hna an hngak. A kai colh nawl ngai lam zong si kho men mu. Cheukhat cu a kai zong va kai ko lai i Paradise zong cu a um lai ti an ti hoi mu kan thei kho lo. Hi hi cu keiman cu ka phan rih lo caah a ruah awk ka thei bak lo rak ngai thiam ko law tiah ka, ka chim duh mu. Zaangfah tein na ka fian ahcun ka lawm tuk ko hnga. A ze that khawh ning hi a. Ka lung ṭha hrim lo a. Vanram ka phan tikah fung kan set te lai mu. Te mu fung set te ko si mu. Te te ṭha lo. Ka ngol lai lo ka zuam lai mu ka zuam lai ka ngol lai lo. Atu cu hi hi siseh.